Diyos maray na aga po mga tugang, pagiromdom po sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ila agtabi sa silent mode and sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa satong novena. As we chant or pray with lasting faith, let's all say thy gift of grace. For thy precious life which in joy I bear, penance men or saint is near. Patron saint, dear Padre Pio, we bring bless our sight to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we live our hearts, happy voices call, bringing grace like Christine dawn. For the light of Christ, our saint have shown, be our strength when we are home. Patron saint, dear Padre Pio, we bring bless our sight to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Petrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us, so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith, that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength.
that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that, I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh, yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin na utob. An sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namamotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimbi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po ang gabos.
Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Almira Binos, Arlene Diaz, for all the blessings, dulot ni Ampi Adornado, pasasalamat man, dulot ni Jefferson Ryan Lee, Judy Remlin Lee, Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Lonyosa and Briones family, Julio Mendoza, pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Aladino A. Año and family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan dulot ni Princess Barnuevo. Special na kagadan dulot ni Arlene Diaz for successful civil engineering board examination. Dulot ni Criza May and M. Lonyosa. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Roger, dulot ni Cynthia Berses, Simona, dulot kan F&S Velasco, Juan, Gloria, dulot kan Asopardo Cantara family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, John Juan, All Souls, dulot ni Loida Arevalo and family, All Souls, dulot ni Arlene Diaz, All Souls, dulot ni Tita Imperial.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, sinawito ng awit sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Diyos, an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. O Diyos, mapakumbaba kaming namimibi, iwaras mo sa samong mga puso ang paglaom, asin ang tunay na liwanag nin isip, na makabalos kami sa maninigong pamibi, asin danay sa imong makapagurukyaw, huli kan atang nin mga pag-umaw, huli ki Hesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasas, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Alagad sarong pariseo si Gamaliel, para tukdo kan tugon asin ginagalangan kan bilog na banwaan. Nagtindog sa sanggunian, nagbuot na paluwason na ang mga apostoles, asin nagsabi, mga Israelita, isipon nindong marahay ang gigibuhon nindo sa mga taong iyan. Dai panahaloy may nagtungang sarong Teudas, nagpatubod na siya bantog na tao, asin apat na gatos na mga tao nagtubod sa iya. Ginadan siya, asin ang mga nagtubod sa iya nagkawarara. Dangan, diyan natapos ang gabos. Pagkatapos niya, kan panahonin pagsinso, nagtunga si Judas Galileo, asin dakol na mga tao ang nagsunod sa iya. Iniman ginadan asin nagkawarara ang gabos na mga parasunod niya. Sa kaso niya tuunyan, inian hatol ko sa indo. Dai kamo makilabot sa mga taong iyan. Pabayain nindo siya, pabayain nindo sinda. Kung ang sa indong plano o gibugikan sa tao, mawawara iyan. Alagad kung gikan sa Diyos,
dainindo mapupugol sinda. May pag-alaman na Diyos ang sa indong kinakalaban. Nag-uroyon sinda sa iya, asin inapod ang mga apostoles. Sa indang ipinapahamak, pinatanidan na dai magtaram sa ngaran ni Jesus, asin pinabutasan. Ang mga apostoles nagruluwa sa sanggunian. Panonin kaugmahan, huli ta sinda pinapagkanigong magtios nin kasupugan dahil sa ngaran ni Jesus. Arual daw nagtukdog sinda sa simbahan, asin sa mga harong. Ipinagrokyaw ang marahay na bareta na si Jesus iyo ang Mesiyas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sarong bagay ang hinahanap ko, na mag-irok ako sa harong nin kagurangnan. Sarong bagay ani nahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. Ang kagurangnan sarong liwanag asin kaligtasan, si Isay ang sakong matatakutan, ang kagurangnan paalawan nin sakong kalag. Sa kiisay ako matatakot, Sarong bagay ani hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. sarong bagay ang hinahagad ko sa kagurangnan, ini ang sakong minamaot, na mag-irok ako sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa kuyang buhay. Nganing mahiling ko ang kagayunan nin kagurangnan, asin matingkalag ko ang sa iyang simbahan. Sarong bagay ani nahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang karahayan, nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom kamo sa iya, pakusugon ang buot, magsarig sa kagurangnan. Sarong bagay ani nahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. An pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pabasahon Ginoo sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas pasiring sa ibong napangpangkandanaw sa Galilea. Sinunod siya nindakol na mga tawo, huli tanailing ninda ang mga milagro na ginibo niya sa mga naghihelang. Si Jesus tuminukad sa bukid, asin duman, nagtukaw kaiban sa iya mga disipulos. Haranina ang Pasko, pintakasi kan mga Hudiyo. Si Jesus nangalagkalag, asin kan mailing ang kadahakol na mga tawo, nagsabi ki Felipe, sain kita makakabakal nin tinapay na ipapakakan sa mga tawong ini. Sinabi niya ini bilang pagtukso ki Felipe, aram niya kung ano ang sa iyang gigibuhon. Si Felipe nagsimbag, ang 200 na pira kulang na ibakal, tanganing lambang saro magkaigwanin sarong tinapay. Saro sa mga disipulo si Andres, tugang ni Simon Pedro nagsabi, may aki digdi na igwang 5 tinapay asin 2 sira. Alagad piraman sana ini para sa kadakol na mga tawong ini. Patukawan nindo ang mga tawo, sabi ni Jesus. Maduot duman sa lugar na ito asin 5,000 mga lalaki ang nakatukaw. Kinuha ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat asin ipinatao sa mga nagturukaw. Siring man ang ginibo sa mga sira. Itinaw sa inda ang kaya nindang kakanon. Kan barasog na, nagsabi si Jesus, tipunan nindo ang mga natada, tanganing da masayang. Tinipon ninda, asin kag 2 basket ang napano kan mga tada sa 5 tinapay.
Pagkahiling kaining milagro na ginimo ni Jesus, ang mga tao nagsabi, talagang iyo ini ang propeta na maadigdi sa kinaban. Naaraman ni Jesus na dadakupon siya ninda asin gigibuho na hadi. Kaya hilom na nagpasiring giraray sa bukid siya sa nang saro. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Naglaog na po kita sa chapter 6 kan Ebanghelyo ni San Juan. Kung naririparo po nindo, kan mga pun kan mga nakaaging aldaw, ang Ebanghelyo tampig babasa hali sa Gospel ni John. Asin nun yan, naglaog na kita sa chapter 6. Ang bilog pong chapter 6 kan Gospel ni John, manunungod po ini sa Eucharistia, sa misteryo kan hawak asin dugo ni Kristo. Pero bago niya pig-introduce ang misteryong iyan, tinawa niya nin introduction ining chapter 6. Ang introduction na itinao sa sato ni Juan, ining istorya kan multiplication of the bread. Sa sakuyang paghiling mga tugang, ining istorya kan multiplication of the bread, gari importantiho na istorya, ninulit na mababasa ta ini sa apat na synoptic gospels. Igwa po kaya ki mga miracle stories na iba mabasa nindo ki Mateo, pero wara ki San Lucas, wara ki Juan. Pero ining istoryang ini yaon presente sa synoptic gospels. Gabos na ining apat na gospel igwa kan arong ka ining istorya. Subot sabihon, mahalagang maray ining istoryang ini asin nahiling tangon yan na magayunon man ang ganining introduction sa pag-introdusir sa sato kan sakramento kan banal na Eucharistia. Magayunon po na ining milagro kan multiplication of the bread nagpuon sa sarong sadit na generosity nin sarong aki na kung sa inso sa iyang balon na diit na tinapay, asin diit na sira, iprinisintar niya sa kagurangnan. Tanganing makatabang siya duman sa ibang daing pagkaon. Well, sa normal na paghiling tapo kan sitwasyon, very insignificant itong 5 tinapay na balon kan aki. Sobrang 5,000 so mga tawong papakakanon, diit na balon kan aki, very insignificant kumpara duman sa pangangaipo ninulit na dakulon sa mga tao. Alagad mga tugang, minsan nga nito sa dayuton sana, so contribution kan aki. Alagad sa kamot ni Kristo, ang sadit na itong contribution naging dakula. Ang sadit na itong generosity sa irarum kan grasya asin kapangyarihan kan Dios nagi itong dakula asin gamos na kinabang hali sa tinapay asin sa sira. Mga tugang, iyo gayon ini ang magayono na misteryong nalilingwan ta. Kitang mga tao siyempre diit sa naman ang kakayanan ta, limitado ang sa tuyang abilidad, alagad kunyaon ang grasya kan Diyos, ang mga bagay na gari imposible sa sato nagiging posible. Kung ako po may kapot na sarong salit na kahoy o sugkod, ang sugkod gayon na hindi pwede kong magamit sa pagbugaw ki ayam o ido na gustong magkagat sa sako. Arong sa nakaan pwedeng maginibukan salit na kahoy na kapot ko. Pero ang salit na kahoy, kan kapot-kapot ito ni Moises, nakabanga nin dakulang dagat, tanganing makabalyo sa mga Israelita. Siguro kung ako igwang kapot na lastiko or slingshot, saro sa ng kawatan iyan sa kamot ko. Alagad sa kamot ni David, nagi siyang sarong armas, nagguminadanin sarong higante. Kung ako may pako sa kamot, daing kahulugan, alagad sa kamot ni Kristo, ang pakong ito,
naging instrumento para sa kaligtasan kan gabos. Mga tugang, dahil imposible sa Dios. Ang saradayuto na bagay sa iyang kamot, nagiging dakula, nagiging bendisyon para sa kadaklan. Magayunon po na, sabi ko nga ni, pinuunan ining milagro, ang istoryang ini, sa generosity nin sarong aki. So sarong kayo ining magayon na patanid sa sato. Importantihon po ang generosity sa kinaban. Totoo, dakulon ang pangangaipo kan kinaban, dakulon ang kasakitan, na halos na ita maisip ang solusyon. Siguro kung maisip kita, magibo man daw ako kinin solusyon, siguro maisip kita, sisay man ako, sa dayuton man sanaan kakayanan ko, sa dayuton man sanaan kaya kong gibuhon, o sa dayuton man sanaan boses ko, kumpara sa ribok kan bilog na kinaban. Alakad mga tugang, minsan sadit, ang pwede tang gibuhon, kung gabos kita, nagkukontribuir nin diit, ang padiriit-diit na pwedeng maging dakula, asin pwedeng maging dakulang solusyon sa problema kan kinaban. Dakulon ang pagtios kan kinaban, asin dakulon ang mga pag-iisip na programa para sa poverty, baga po, alimbawa, mga magayonon ang programa kan gobyerno para sa poverty alleviation. Pero may saro man sa nakuta na solusyon na epektibo, generosity. Kung ang mga tao kuta na may sobra, nagiging matinao, dahil nagiging makasadiri, dahil kutang gutom na tao sa tao kan sa tuyang komunidad. Sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, hagadon ta po ang malaog na ini, nalugod, matalikudan ta ang ugaling pagkamasadiri. Magi manlugod kitang generous, ninulitaan gamos na pigaako, tapo, bako taman talaga yan sa diri. Lugod kita maging instrumento, kan pagkaherak, asin pagkamuot kan Diyos sa ibabaw kan daga. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansako, ansa indong atang, ako unman kan Diyos na makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kahiraking ako ang mga dolot kan sa imong pamilya, tanganing sa tabang kan sa imong pagbantay, dayninda mawara an mga iwinaras, kundi makamtaninda an mga balaog na daing sagkod huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay urok ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinolot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki ninliwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabubuksan ang mga atriyo kan mga langit no nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samuyang kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban,
pati ngani ang mga langit no na bertudes, ang mga angheles, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 an kagurangnan. Diyos Diyos din mga hukbo, ang langit asin asin daga. daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, yararay pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon sa to kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, agdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Pulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan.
papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Atamanon malugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, padagos mong bantayan ang mga linigtas mo sa kabanalan, tanganing ang mga tinubos sa pasyon kan sa imong aki, mag-ukma sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamahan, Ama,
Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.